Það sem að það er ekki bara vegirnir og aksturskilyrðin, heldur það líka kannski aðeins framkoman og hugsunarhátturinn hjá ökumönnum sem að hefur valdið truflun og verið hættuleg. Og þar er ég að vísa til þess þegar að ökumenn stoppa bara bílana sína á miðjum vegi til þess að taka mynd af norðurljósum eða fallegum fjöllum eða fossi.